السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Azza wa Jalla, marilah kita senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, faqad fazal muttaqun. Sungguh beruntunglah orang-orang yang senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian jemaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara rahmat Allah Subhanahu wa taala, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Allah Subhanahu wa taala jadikan musim-musim kebaikan bagi hambanya untuk mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk mereka bisa mendulang pahala yang besar untuk mengganti kelalaian-kelalaian yang sudah ia lakukan di hari-hari yang telah dia lalui. Di antara rahmat tersebut, Allah Subhanahu wa taala jadikan 10 hari awal bulan Zulhijjah min afdalil ayyamil am, merupakan hari-hari terbaik dalam satu tahun. Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengannya, wal fajr wa layalin 'ashr, demi waktu fajar dan malam-malam yang 10. Berkata sebagian besar dari ulama tafsir bahwa yang dimaksud dengan layalil 'ashr, malam-malam yang 10, adalah 10 hari daripada bulan Zulhijjah. Tidak hanya Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengannya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menjelaskan akan keutamaan yang ada di dalamnya. Dan ini merupakan kesempatan bagi kita semua untuk bisa meraih dan mendulang pahala yang besar, mengganti amalan-amalan yang telah luput dari kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min ayyamin al-'amalu 'inda Allah, al-'amalu as-salihu fiha khairun wa ahabbu ila Allah min hadzal 'ashr." Tidak ada hari dari hari-hari yang seseorang melakukan amal saleh di dalamnya
lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada amalan-amalan yang dilakukan di 10 hari awal daripada bulan Zulhijjah. Para sahabat bertanya, "Walal jihadu fi sabilillah ya Rasulullah?" Amalan-amalan yang dilakukan di 10 hari awal bulan Zulhijjah apakah sama dengan jihad di jalan Allah wahai Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Walal jihadu fi sabilillah." Tidak sama dengan jihad di jalan Allah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dzalika bi syai'. Kecuali seseorang yang keluar di medan jihad dengan jiwanya, dengan hartanya, dan ia tidak kembali lagi terbunuh di medan perang. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara hari yang terbaik daripada 10 hari awal bulan Zulhijjah adalah hari Arafah. Hari yang sangat agung yang kita akan lalui esok atau lusanya, di mana hari Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan agamanya. Allah Subhanahu wa taala sempurnakan, cukupkan nikmatnya. Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayatnya, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Pada hari ini, yaitu hari Arafah, aku sempurnakan untuk kalian agama kalian, aku cukupkan untuk kalian nikmatku, dan aku ridha Islam sebagai agama kalian. Tidaklah turun setelah ayat ini halal dan haram. Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan perintah tentang halal dan haram, melainkan beberapa saat setelahnya, kurang lebih 80 hari setelahnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari Arafah tanggal 9 Zulhijjah merupakan hari yang sangat agung, hari yang sangat besar kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hari di mana Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa hamba-hambanya, mengampuni kesalahan hamba-hambanya. Hari di mana Allah Subhanahu wa taala bertambah kedermawanannya kepada hambanya. Allah Subhanahu wa taala membanggakan hambanya di hadapan para malaikat yang mulia di hari Arafah. Bahkan Allah Subhanahu wa taala mendekat ke hambanya ke langit dunia ketika pada hari Arafah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min ayyamin aktsaru min an yu'taqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yaumi Arafah." Tidak ada satu hari yang mana Allah Subhanahu wa taala banyak membebaskan hamba-hambanya dari api neraka daripada hari Arafah. Wa innahu la yadnu. Allah Subhanahu wa taala mendekat ke hambanya, thumma yubahi bihimul malaikah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala membangga-banggakan hamba-hambanya di hadapan para malaikat yang mulia. Para ulama mengatakan, tidaklah Allah Subhanahu wa taala membangga-banggakan hambanya di hadapan para malaikat yang mulia illa annahum maghfurun lahum, kecuali mereka adalah orang-orang yang diampuni dosanya. Karena Allah Subhanahu wa taala tidak akan membanggakan orang-orang yang bergelimang dosa dan maksiat. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari Arafah tanggal 9 Zulhijjah merupakan hari yang agung, hari yang sangat besar, hari di mana Allah Subhanahu wa taala mengijabah doa-doa hambanya. Hendaknya kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala memperbanyak doa di dalamnya sebagai bentuk kita mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khairud du'a du'a'u yaumi Arafah." Sebaik-baik doa adalah doa yang dipanjatkan di hari Arafah. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli. Dan sebaik-baik doa
yang aku katakan, yang aku panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dan diucapkan pula oleh nabi-nabi sebelumku, yaitu doa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah kesempatan besar untuk kita memperbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa taala, menghibah kepada Allah Subhanahu wa taala, bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala, meminta hajat kebutuhan kita, baik kebaikan dunia maupun di akhirat. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari Arafah adalah hari yang agung. Kita disunahkan untuk berpuasa di dalamnya, yang mana keutamaannya sangat besar. Sebagaimana Nabi SAW ditanya akan keutamaannya, Rasulullah SAW mengatakan, siyamu yaumi Arafah ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu wallati ba'daha. Puasa pada hari Arafah, saya berharap kepada Allah Subhanahu wa taala bisa menghapus dosa setahun sebelumnya dan setahun setelahnya. Ini juga kesempatan kita, jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berikan kita umur, Allah Subhanahu wa taala berikan kita kesehatan, kesempatan, hendaknya kita ambil kemudahan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita untuk mengambil ibadah yang sangat agung, puasa sunnah di hari Arafah, yang pahalanya sangat besar, bisa menghapus dosa 2 tahun. Kemudian jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari Arafah adalah hari di mana dimulai sunnah untuk bertakbir muqayyad, yaitu takbir yang diucapkan, yang dikumandangkan setelah selesai solat fardu, yaitu semenjak selesai solat fajar, solat subuh di hari Arafah, kita disunahkan untuk memperbanyak takbir muqayyad, takbir yang terikat dengan waktu-waktu solat sampai hari 13 dari bulan Zulhijjah atau selesai hari tasyrik, selesai solat asar. Ini juga diantara sunnah yang dianjurkan oleh Nabi SAW. Di samping kita memperbanyak takbir mutlak, takbir yang diucapkan di setiap saat. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keutamaan, memberikan kita kemudahan, pertolongannya untuk bisa mengambil kesempatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, agar kita mendapatkan ampunan, agar kita mendapatkan pahala, serta Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa-dosa kita yang telah lalu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal hikmah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Astaghfirullah. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه أما بعد. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ingatlah, beberapa waktu yang lalu kita semangat untuk mengisi hari-hari terakhir dari bulan Ramadan untuk bisa mendapatkan keutamaan Lailatul Qadar, yang mana Allah Subhanahu wa taala rahasiakan waktunya. Namun saatnya tiba, kita dikabarkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang keutamaan yang sangat besar, yaitu hari Arafah, di mana harinya telah jelas Allah Subhanahu wa taala turun ke langit dunia. Maka ini adalah kesempatan yang besar untuk kita mendulang pahala yang besar, keutamaan yang sangat luas dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara sunnah ketika hari Idul Adha adalah berkurban. Ini merupakan syariat Nabi yang mulia, Nabi Ibrahim. Kemudian sunnah Nabi kita yang mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam riwayat dhabahan Nabi sallallahu alaihi wasallam bikabshain amlahain aqranain fadhabahuma biyadihi syarif. Nabi sallallahu alaihi wasallam berkurban dengan 2 ekor domba yang berwarna putih, kebanyakan warnanya dari warna yang hitam, yang mempunyai tanduk. Beliau sallallahu alaihi wasallam meletakkan kakinya di samping lehernya, kemudian membaca bismillah dan bertakbir, kemudian menyembelihnya. Di hari Idul Adha adalah hari untuk seseorang berbahagia, maka seorang mukmin yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tidaklah berbahagia kecuali dia berbahagia karena bisa melaksanakan amal soleh kepada Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala, serta ingin mendapatkan keutamaan yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Katakanlah, karena keutamaan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala hendaknya mereka bergembira, itu lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan dari harta dunia. Maka ikhlaskan niat, kemudian sibukkan diri dengan ibadah di akhir-akhir 10 awal dari bulan Zulhijjah. Semoga kita termasuk hamba-hamba yang mendapatkan keutamaan yang sangat besar. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rasyidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati as-sahabati wat tabi'in wa anna ma'ahum bimannika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba ridaka ya rabbal alamin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.